Tumakder tayo amin kakabsat. Ti Apo ta ipangagnak, dengen na dagiti kararag ko. Yalingag na kanyak dagiti lapayag na tunggal umawagak kenkuana. Sang kaparswaan o kararwak dayawen isut mangisalakan dumngeg kayo umay kay titi tempo makipagdaydayaw kayo. Dayaw ti ay Apo isulaeng ti agturay salak ni ba nakaket iten at kasapulam tarigagay kasapulan inted na babaen ti pangedeng na dayaw iti Apo isu ti tumulong ken ka sumursurut dan tuken kaimbag ken asina panunutem magapwanan ti Apo no ayat na maghunod mo. Dayaw ti Apo o kararwak dayawen na aminasi bibiyag ti Diyos in kay pagrukbaban itanok yu da kayo at tao agrukbab asirarago
Kararag tayo. Madaydayaw iti nasantuan anagan mo o Apo Diyos. Agyaman kami iti may samanin alawas nga panangsalwad mo kada kami. Ti panangiparukpok mo kadagiti aglaplapusanan a bendisyon mo, ken ti saan nga panangbaybay a kada kami. Agyaman kami o Apo Diyos, ti panangwayawayam iti dalan mi, tapnon makadanon kami dito'y balay kararag mo. Kastamit o Apo Diyos, itultuloy mo kadi nga wayaan ti dalan dagiti kakabsat mi, nga agturong palang dito'y balay kararag mo. Bendisyonam ti tumunggal maysa kada kami, kastamit ti anak mo nga aramatem nga mangiwaragawag dagiti sasaom. Luktam ti puso ken panunot mi, kasakdwen mi ti sasaom, ngosa rin mi tinaldaw-aldaw a panagbiag mi. Pakawanan na kami o Apo Diyos, kadagiti babak mi. Daytoy Apo ti kararag mi, ken Kristo Jesus nga Apo mi. Amen. Tenggemo Apo, tenggem dawat mi, ipangag mo kadi araraw mi. Amen. Kunati Apo, ngem uray ita, agbabawi kayo iti amin a pusoyo, ket agsubli kayo kanyak. Agayunar, agsangit, ken agdungaw kayo. Ipakitayo tagsensen na ay a pusoyo iti ladingit. Saan nga umdas ti panangray abyo iti pagan-anayyo. Maawis tayo, kakabsat, nga agparintumeng, wenno saan, agtugaw. Ket dumawat tayo, kinapo, nga daan napakumbaba a puso, tapno dawaten ti pamakawan na bayat tinatal na atukar. Agkararag tayo, agsubli ka mo Apo, Diyos mi ken ka. Amumi nga naasi ken managpabor ka, naanos ken tungpalem ti karim kadakam. Sidadaan ang mamakawan ken saan amang dusa. Nalabit ang baliwam, Apo iti panunot mi, ken paraburan nakam ti adu nga bendisyon. Agyaman kam Apo, ti pamakawan mo, Apo, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Umasidegak ken kapu, di tabaru kung muwag sanggirak, yawat mo kadin day tatagyag, ket di ta puso maginanaak, ket di ta puso maginanaak. Daytoy garad ti panawen ti panagurnong kadagiti sagot tayong agpaay kadagiti kakabsat tayo iti Mindanao earthquake. Maawis dagiti mangurnong iti sagsagot kakabsat, ket maawis ti tunggal may sa kanya tayo nga suportahan tayo iti daytoy nga awis iti opisina ti obispo iti Davao Episcopal Area. Gapo iti napasamak kanyada nga gingined ijay Sarangani area ken dumapay nga partes ti Mindanao. Ket anyaman nga maurur tayo ket mausar tapno maitulong tayo kadagiti kapamatyan tayo ken kakabsat tayo nga adda ijay Mindanao.
Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat. Good morning. Ay, good morning. Kastamet dagiti kadwa tayo iti online live streaming ti Central United Methodist Church. Agyaman kami iti panakipasetyo iti daytoy nga panagdaydayaw ken panagyaman tayo iti daytoy nga Domingo. Ket daytoy iti may kadwa nga Domingo iti Komperensya Annual 2026-2027. Ket dawek man ti panangi share and post yo iti link tayo tapno kasta ket ad-adu pa iti madanon na daytoy nga gimong tayo kadagiti kapamatyan tayo gagayem pamilya nga kailukanwan saan laing ditoy Metro Manila ken kastamet kadagiti kabangibang syudad ilili ken probinsya ken kastamet kadagiti adda iti Balasiw Taaw. Kakabsat, gyaman tayo, ti presensya, dagiti bisita tayo, iti daytoy nga kanito, ket first timer ni Kabsat nga Rex San Isidro from Andalop to Mawini, Isabela. Kidawik man ti panagtakder na ni Rex, ayan, welcome, taga NCPAC, isuna. Ken kastamet ni Kuya Glenn Agranza Mendez, from Baguio City. Ayan, kidawik man panagtakder ni Kuya, agyaman kami ni Kuya ket may isang UCCP, nga magnanaid ijay Las Piñas, ket nadamag na nga dati Ilocano service dito ay Central, iso nga nakadwa tayo tata. Ket agyaman kami Kuya, ti presensya ayo, ket welcome na welcome kayo dito ay iglesia tayo, dito ay Central United Methodist Church. Ken kastamet ken ni Shikaina Lee Balmeo from Noveleta, Cavite. Ayan, nagyamang kami ti presensya ni Shikaina, adadta ni Shikaina. Kidawik man ti panagtakder na. Ken adapay dagiti bisita tayo itatta kakabsat, kidawik man ti panagtakder yo dagiti first timer nga nakalanon dito ay Central UMC wenno iti lasod nga kaddak itoy kas pastor ket tatalang nga nakaumay kakabsat dadagiti baro nga bisita tayo. Ayan, ket kidawek man kag tultuloy nga panangiyawis yo nga ditoy Central United Methodist Church ket adda iti Ilocano gimong dagiti Ilocano nga tunggal di Domingo iti oras ti alas 9:30 aging ganat alas 11 kakabsat. Kablawan tayo man, dagiti agkasangay, iti daytoy nga lawas, ket into no bigat, 15, birthday ni Kuya Engineer Ernesto Balacqua. Ayan. Ken kastamet ken ni Ate Sol Corpus. Ayan, birthday ni Ate Sol. Dadtoy nga to isuna. Ayan. Ken kastamet ni Kuya Ruben Benitez. Dadtoy ni Kuya Ruben. Ayan. Awan isuna, ken kastamet ken ni Briana Topinyo. Ayan na ni Briana. Ayan na, adi Jerwar. Ken kasta into no 19, birthday met ni Kuya Henry Corrales. Ayan na ni Kuya Henry. Ayan. Happy birthday kanyayo, ket sapay lakuman ni Apo Dios timang bendisyon, kadagiti biagyo, iti amin nga paset ti panagbiagyo tapno kasta ket ti sumaruno manen nga tawen ket agtultuloy nga ipaay ni Apo Dios ti nananay nga panangbendisyon na kadagiti bibiagyo kas panakadanon dagiti panagkasangay yo iti daytoy nga lawas. Ken kakabsat danon tayo met tintay panakipagladingit iti ipapanaw iti mother ni Ate Belet Carpio ket iso na ket ni Nanay Flor ket iso na ket madama nga nakamansayag ditoy Perez Chapel ket maudi nga service na into no Rabii sakbay nga iyawid da ijay Baler Aurora ket tallo nga aldaw nga imansayag damit ijay Baler sa danto iponpon into no mga Miyerkules o Huwebes kakabsat ije Baler Aurora. So iramraman tayo kadagiti karkararag tayo ti sibubukel nga pamilya iti Carpio family ti ipapanaw ni Nanay Flor de Lisa Carpio. Ken into no madamdama kakabsat hangkay kumaagaw awid nang nangruna dagiti opisyales leaders ti iglesia tayo nga
during the English service, ket adati maaramid nga installation dagiti church leaders and officers during the English service. So sapay ko ba, tahan kayo nga agaw-awid, ken kaslamet nga dati planning, dagiti witness ministry, into no alas 2, into no malim, ket into no Sabado, isumet iti church council planning session tayo, into no Sabado, ti oras iti alas 8 ti agsapa. Ket into no Domingo kakabsat kid dawek dagiti amin nga amma nga hangkay nga mapukpukaw ata iso ti Father's Day into no Domingo kakabsat. Dagiti amin nga amma ti bida into no Domingo. Iso nga maawis kayo amin tapno sang kamaysa ti iglesia tayo nga bigbigen dagiti amin nga amma iti uneg saan laing nga ti kadagiti pamilya tayo ken kastamet diti uneg ti iglesia tayo. Kidawik man ni Fiscal Des nga mangipaay iti padpadamag pay iti ijay Lay Speaking Academy. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Gapungarod takalkalpas iti Philippines Annual Conference 115th Session, may sa kadagiti approved action kakabsat ket iti panang implement tayon iti daytoy Leyte Servant Academy. Awisen kayo nga basaen idtoy Spire kakabsat adadtoy jay announcement ket awisen kayo kuma amin. Everyone is encourage kakabsat awan met ti sabali nga qualification daytoy no saan nga iti puso tayo nga agserbi kini Apo Dios babaen iti Leyte Servant Ministries or Lay Servant Ministries ket ti basic qualification lang kakabsat ket 18 years old ken of course member ti United Methodist Church. Adadtoy dagitay details kakabsat ngem ti enrollment ket ongoing para iti Leyte Servant Academy adda iti enrollment form ken academic brochure nga adda ijay nartex kakabsat mabaling kay nga dumagas ken ni Brother Dante Perez adadtoy suna tapno ma-fill upan yon ket ibati yo dayjay kagudwa taiso ti agbalin nga registration form yo. Anya kadi daytoy Leyte Servant Academy kakabsat. Kas nakakabil dita Aspire, this is a discipleship and leadership formation program designed to deepen our spirituality. Kakabsat, amok nga adda iti puso tayo nga aside from daytoy nga pamati tayo kini Apo Dios, adda iti desire tayo nga agserbi. Ket to be able to serve effectively kakabsat, agpa-equip tayo. So this is the most opportune time kakabsat nga sublianan tayo, ti Methodist heritage tayo, Wesleyan heritage tayo, tapno mapadpatibker, lalim pa yung atin pong spirituality and in that way, we will be able to respond kakabsat iti awag ni Apo Dios for discipleship because that is the very purpose of our faith, of our living here on earth for the kingdom of God. So, at dati schedules nga nakakabilin kakabsat, all you have to do is fill up the form, tapno officially nga ma-include kayo. Ket, Pastor, with your permission, kaya't ko kumanga i-highlight kakabsat. Kaya't ko deje nang ngig ko kini Pastor, nga gaputa na amuan ni Brother, nga adda iti Ilocano service ditoy Central Church, naawis isuna nga imay. Amuyo kakabsat, I think we are the only one. San, kakabsat nga Methodist Church nga adda iti Ilocano service na. Hence, with more reason, nga atendaran tayo daytoy kakabsat. Tapno daytoy through us, maipass on taypay kadagiti next generation. Hantayo nga ipalubos kakabsat, nga dumteng ti panawenan, intuno datayon ka naka-wheelchairan, awanan ti umay agaten ti Ilocano service. I hope you got what I mean nga habang adadagito'y anak tayo, the next generation to replace us, to follow us, we pass on the Methodist heritage, the Wesleyan heritage through our Ilocano service kakabsat. This is something that we have to keep
on cultivating, and joining the Lady Servant Academy is one of those ways, kakabsat. So I hope magkikita-kita po tayo on July 11, yun po yung first day of classes po natin dito po sa Central Church. Maraming salamat po. Thank you, Pastor. Thank you. Ni Kuya Dante, dapat padamag na lang. Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Dante Perez. Ako po ang bagong chair ng Health and Wellness under the Outreach Ministry. May i-announce lang po ang Outreach Ministry. Still many are in poverty, starved, sick, discriminated, exploited, incarcerated, displaced and homeless, in crisis, academically limited, physically and mentally restricted, lost, and spiritually poor. In the song, Here I Am Lord, let me read the lyrics of it. I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry. All who dwell in dark and sin, my hand will save. I who made the stars of night, I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? I, the Lord of snow and rain, I have borne my people's pain. I have wept for love of them, they turned away. I will break their hearts of stone, give them hearts for love alone. I will speak my words to them, whom shall I send? I, the Lord of wind and flame, I will send the poor and lame. I will set a feast for them, my hand will save. Finest bread I will provide, till their hearts be satisfied. I will give my life to them, whom shall I send? Do you hear God's call? Now it's the time to heed on His call, to love boldly, to serve joyfully, and to lead courageously. The church needs you. The outreach ministry needs you. Volunteer now, and together we will serve the Lord. You could be all or any of the following: ministry workers, ministry partners, ministry linkages, and or ministry benefactors. Please fill out the form. Registration table is at the narthex. So kung magre-register po kayo, pwede nyo pong dalhin muna yung form, then mag-isip kayo, then pwede nyo pong ipasa next week. But this coming July, to be announced po, magkakaroon po ng Volunteers General Assembly na pagsulong this July. So ini-invite po ang everyone na mag-volunteer sa Outreach Ministry. Thank you very much po, and God bless. Ayan. Thank you, Kuya Dante. Kakabsat, kas pastoryo, agyabanak iti napalabas nga conference year, iti general average tayo, kada Domingo ti lasod ti maysa nga tawen manipod idi June 1 aging gana idi May 31 ket nasurok nga 150 ti attendance tayo. Ket ti lasod met ti makatawen ket kadagiti amin ken kadagiti amin nga offering tayo met kakabsat ket nakaurur ti Ilocano service iti nasurok nga 2.6 million kakabsat manipod iyayan ti 3 million nga budget allotted ti iglesia tayo. Ket dawat ko kararag ko agtultuloy nga iparukpok pa iti nanay nga bendisyon kadagiti bibiyag tayo kadagiti trabaho negosyo. Kaya namin nga paset ti panagbiag tayo tapno kasta ket agtultuloy nga masabet dagiti kasapulan tayo panang tulong tayo kadagiti sabsabali ken kastamet iti uneg ti iglesia tayo. Agyaman ako na ikan na kayo kakabsat.
Yaman na kulay, kakabsat. Sige nga ron, tumakdir tayo amin kakabsat, kaya't abrasain tayo man, dagiti kaabay tayo, dagiti bisita tayo, bayat ti panangkankanta tayo, titimpuyog, dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, akantaken agragsak tayo, ti pamati na nama, kenayanaya ti itay asang sangkamay sa tung palentay nga ti bilina, ayat-ayat ti rebeng mo, ti kapadamatao. Ayan-ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan-ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Wag tayo tay nga da, sangsang kamay sa ti pamati ken ninanama. Ayan-ayat ti rebeng mo, ti kapadamatao. Ayan-ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan-ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Wag dayaw tay nga da, sangsang kamay sa ti pamati ken ninanama. Ayan-ayat ti rebeng mo, ti kapadamatao. Ti epistola tayo iti daytoy nga aldaw, ket masarakan iti libro ti Roma, Kapitulo 5, versikulo 1 agingga iti 8 nga kastoy ti kunana. Ti pagbanagan ti pannakapalinteg. Itanta na palinteg tayo babaen iti pamati, na ikapya tayon ti Diyos gapo ken ni Apo tayo ay Hesu Kristo. Naiyasideg tayo babaen iti pamati iti parabor ti Diyos, ket daytoy ti laklak amen tayo. Agrag-o tayo nga rod iti namnama a mairanod tayo iti dayag ti Diyos. Agragsak tayo met kadagiti rigrigat tayo, taammo tayo at rigat, patauden na ti panagibtur. Ti panagibtur, yag na ti yanaamong ti Diyos. Ti yanaamong na, patauden na ti namnama. Saan tayo paayen daytoy anamnama, taimbukbok ti Diyos ti ayat na kadagiti puso tayo, babaen ti Espiritu Santo, asagot na kada tayo. Iti tiyempo a pinili ti Diyos, idi awan pailaeng ti kabailan tayo, natay ni Kristo gapu kadagiti managdakdakes. Awan ti siya sinuman a siya ayat na matay, gapu iti nalinteg a tao. Nalabit nga adda makaitured a matay, gapu ti naimbag a tao. Ngem impakita ti Diyos ti ayat na kada tayo. Idi managbasol tayo pailaeng, natay ni Kristo gapu kada tayo. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal may sa kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo manipod ti surat ni Mateo, ti may kasyam nga kapitulo, versikulo 35 agingganat, kapitulo 10 agingganat 8 ket kastoy ti mabasa tayo. Sinursur ni Jesus dagiti amin nga ilili ken barbaryo, nang isuro kadagiti sinagoga da, in kasabana tinaimbag adamag a may papanti pagarian ken pinaimbag na dagiti tattao, kadagiti amin akita asakit ken sa gabain. Simnek ti kaasi ni Jesus kadagiti tattao, idi makita na ida ang mabutbuteng ken nakakaasi. Kasla dala karnero nga awan pastor da. Adu ti anyen ngem baset ti agani kinuna ni Jesus kadagiti adalan na.
Agdawat kayo nga rod, ti akin kukwa itinaani, tapno mangibaon kadagiti agani. Inayaban ni Jesus dagiti 12 ket 2 nga adalan na. Inikkan na ida iti pannakabalin amang paksyat kadagiti dakes nga espiritu ken mangpaimbag kadagiti agsagsagaba iti amin akita asakit ken ananayen. Dagitoy dagiti 10 ket 2 nga apostoles. Umuna da Simon ni Andres akabsat na, da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo, da Felipe ken Bartolome, ni Tomas ken ni Mateo, ti agsingsingir iti buwis, ni Santiago nga anak ni Alfeo ken ni Tadeo, ni Simon nga patriota ken ni Judas Iscariote amang lipot ken ni Jesus. Imbaon ni Jesus dagitoy 10 ket 2, kastoy ti imbilin na kadakwada, da kayo mapmapan iti oray sa dino adaga, kadagiti hentil wenno iti oray sa dino iti ili dagiti Samaritano, ngem in kayo kitdi kadagiti napukaw a karnero iti nasyon ti Israel. In kayo ikasaba, daytoy asidigen ti pagarian ti langit, paimbagen nyo dagiti masakit, pagungarin nyo dagiti natay, agasan nyo dagiti agkukutel, ket paksyatan nyo dagiti demonyo, awan ti imbayad yo nga inawat da, ngarod diyo pabayadan iti ipaayo. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal maysa kada tayo, ti panakaybasa ken panakadingeg, ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti sao anaragsak sa uama mabiyag, ti sao anaragsak sa uama mabiyag. Amen.
Giyaman tayo ti mensahe nga impay, dagiti koro, ti Ilocano service, iti daytoy nga aldaw, wenno Domingo kakabsat. Ti pakaibasaran ti mensahe, nga kayat ko nga ibati ti tunggal may sa kanya tayo, ket manipod iti binasak na tayo ti Ebanghelyo ni Apo Jesus. Ket mangiparangarang ti teksto tayo, iti kasasaad dagiti tattao idi panawen ni Jesus. Nasaksyan ni Jesus isuda. Mariribukan da, saan da makakidaw iti tulong, awan ti maaramidan da. Imparik na ti imperyo ti Roma, iti kadakwada, iti kinapanglaw. Ti klase ti sakit, ken na imbubukudan nga biag gapu taawan ti pagpilyan dagiti adalan ni Apo Jesus. Kas kadagiti karnero nga awan ti pastor da, gapu ta us-usaren dagitoy dagiti agay-aywan ti kayat da apagayatan. Ket daytoy ti kasasaad da. Isut gapu na ni Apo Jesus nang ibaon isuna, winon isuna kit nanging komisyon kadagiti adalan na, tapno ibaon na, tapno iwaragawag ti sasao ni Apo Jesus. No pagtutungtungan tayo iti sarita nga komisyon, kakabsat daytoy ket sarita a Grego nga kayat na asawen ket naunig nga emosyon makarikna iti naunig nga simpatya, mga kakabsat. Ket daytoy nga teksto tayo, ket maysa nga commissioning. Asadyay ni Jesus ket nangibaon ken nangted ti pannakabalin kadagiti adalan na, tapno mangisaknap kadagiti panursuro, mangagas kadagiti masaksakit, ken mangpapanaw kadagiti dakes nga espiritu, ken mangpagungar kadagiti natay. Ket ni Jesus ket imbaon na ida, nga addaan nalawag apan nakaawat dagiti adalan. Ngamin nakita na nga adda ti umiso nga kagagalad dagitoy nga adalan. Ken dakkel ti ayat da nga agbalin nga saksi ni Jesus iti lubong. Isut gapo na nga dagiti adalan, ket gagangay da no kitain tayo, gagangay da laeng nga inayaban ni Jesus tapno mangtungpal ti pagayatan ni Apo Jesus. Laglagipin tayo nga dagitoy nga adalan nga imbaon ni Jesus ket madamada pay la agsursuro da pay laing. Kumbaga estudyante da pay laing. Adu dagiti nasken nga adalin da pay. Ngem saan pay la nakasagana nga mangaramid tapno makipaset iti misyon nga nangibaunan kadakwada. Tapno makipagriknada kadagiti kasasaad, kadagiti tattao nga agkasapulan iti pannakaagas, kadagiti na duma-duma ken sakit ken mangisuro kadagiti sasao ni Apo Dios kadagiti tattao. Tatay kakabsat, binasa iti health and welfare chairperson tayo, dagiti na duma-duma nga awis na nga sumungbat tayo kuma, kadagiti na duma-duma nga problema nga adda iti kagimungan tayo. Ket awisin na tayo ti outreach, awagan na tayo tapno makipaset tayo iti daytoy nga ministeryo. Ket kastamet kada tayo kakabsat. Awagan na tayo ni Apo Jesus. Kabailan tayo met kakabsat akas kadagiti adalan na nga ordinaryo dalaing nga tattao, ngem simmungbat da iti awag na tapno aramiden da ti pagayatan ni Apo Jesus. Adda kadagiti tattao nga inawagan na ti Dios, kasken ka kakabsat, inawagan na kamit ni Apo Dios. Ordinaryo nga tattao nga inawagan ni Apo Dios, akas kada tayo nga inawagan namit. Kas kinunan ni Tony Kainer,
Noah got drunk. Jonah ran away. Moses stuttered. Abraham was old. Lazarus was dead. Peter had a temper. David had an affair. Zacchaeus was short. Martha was nervous. Paul is a murderer. Jacob was a cheater. Gideon is insecure. Sarah is impatient. Miriam is a gossiper. Thomas is a doubter. Pero niya po Diyos inayaban na isuda. Oray kadagiti likudan, kadagiti pagkurkurangan da nga makikita tayo. Mangmangig tayo, di kung kunana, God does not call the qualified, but He qualified the called. Gaputa nakita ni Jesus, tidakkel, panagkasapulan dagiti tattao, ngamin nakita na, nga nawarawarada, nabannog da, kaslada la karnero nga awan ti pastor da, iso nga kinarit na, dagiti adalan na, inayaban na, inawis na, asumongbat da, kadagiti kasapulan, tapno agbalinda nga trabahador, taado dagiti kasapulan nga maapit. Ado ti maapit, akas idi panawen ni Jesus, aging ganal tatta kakabsat. Milyones dagiti tattao asaampay anakangeg ti ebanghelyo ni Apo Jesus. Ngem manmano dagiti mangisuro. Aglalo tanapno ti kinadakes ti lubong tayo kadagiti mangituray. Isot kasapulan ni Apo Dios ti agbalin nga maawis asumungbat tapno kasta mangisuro kadagiti sursuro adal ni Apo Dios ket isuro namit kadagiti dadduma kuma ket kasta ti kasasaad ti kagimungan tayo kas maysa nga Kristiyano isot gapuna nga adda ti pagrebengan tayo iti Dios ngamin makita tayo ti kasasaad ti lubong iso nga nangibaon kadagiti napudno at tao tapno kasta mangisuro iti maipapan ken ni Jesus kasken ka kapsat. Awisin na tayo ni Apo Dios tapno kasta agbalin tayo nga pannakaima na ken na duma-duma pay nga partes ti bagi tayo tapno kasta agbalin tayo nga instrumento ni Apo Dios tapno kasta iwaragawag tinasantuan asasauna. Sigun iti OMSC.edu kunana, the world 8 billion people remain highly religious, and that is 88%. With Christians still the world's largest religion with a 32.3% or 2.6 billion, followed by the Muslims with 25.2% or 2 billion. Ket no kitain tayo, oray pag agkadwa iti Kristiyano ken dagiti Muslim nasurok pay lang nga 50%. Ket adupay ti kasapulan nga may danon tayo iti sasao ni Apo Dios kadakwada. Malagip yon ni Billy Graham kas kinunana ti Travis Anu. As of 2008, Billy Graham estimated lifetime audience including radio and television broadcast top 2.2 billion. That means that approximately 2.2 billion people have heard the gospel from Billy Graham's mouth. That's hard to wrap in your mind around. Kitain nyo ni Billy Graham, dagitoy kapadasan ni Billy Graham. Manipod idi na kumberte isuna kas maysa nga Kristiyano.
Isu nga ti awis ni Apo Diyos kada tayo, isumet laeng, idi, nga iwaragawag tayo ti mensahe na, nga in kayo ikasabada itoy, nga asidigen ti pagarian ti langit. Saan nga inton agangay kakabsat, nudiket ita. Mabalin tayo nga aramiden, kadagiti pagtaingan tayo, kadagiti trabaho tayo, kadagiti negosyo tayo, kadagiti lugar nga nangayaban ni Apo Diyos kada tayo, ti komunidad nga nakaibilangan tayo, tapno kasta, makita da ni Jesus, babaen kadagiti bibiyag tayo. Ket dayta ti kidkid dawen ni Apo Diyos, ti tunggal maysa kanya tayo. Nga makita tayo kuma, ti kasasaad ti lubong. Gapot awagan na tayo, makita tayo kuma, ti kasasaad ti lubong, ket daytoy ti gundaway nga sumungbat tayo kumamit, iti dayta nga awag. Kas kinuna ti umc.org, kunana, we exercise our calling as Christian by prayer, by witnessing to the good news of salvation of Christ, by caring for and serving others, and by working toward reconciliation, justice, and peace in the world. This is the universal priesthood of all believers. Siya sino kadagiti imbaon, siya sino dagiti imbaon ni Apo Diyos. Kas kinunak kanya itatay, isuda dagiti managdwa-dwa, nakaro ti panagsingsingir dati buwis, politika, mananglilipot, pagarupen tayo nga ti awag lang amin no daddo makakabsat ket dagiti na espirituan at tao. Saan kakabsat? Ngamin no daddo gagangay nga ti patsyen tayo nga adu unay ti basol ko. Rumbeng nga hanak nga may kari nga agserbi. Ngem saan kakabsat? Inayaban na ka, ti likudan, kadagiti nagkurangam, tapno kasta, usaren na ka, tapno ti grasya ti Apo Diyos, kina Diyos na ti maitanok, babaen ti biyag mo. Kas kinuna ni John Wesley, give me 100 preachers who fear nothing but sin and desire nothing but God. And I care not a straw whether they be clergyman or layman. Ket dijay ti sungbat ni John Wesley, idi nabalbaliwan isuna. Ket kastamet kada tayo kakabsat, maawis tayo nga sumungbat. Ket sapay la kuma kakabsat ti awis, ti outreach, maysa nga paset nga panangsungbat tayo, ti awis tapno agserbi tayo ken kuana, babaen ti iglesia tayo kakabsat. Ket no kasano nga inawis ni Apo Diyos dagiti immununa nga namati, aging ganat tata, awisin na tayo pa lang. Tapno kasta makipaset ti aramid na, iwaragawag iti nasantuan asa una. May kadwa, kakabsat, makita kumati kinamanang nga asi tayo. Nakita daytoy ni Jesus nga banag. Tilikudan nga nariribukan da, awan ti maaramidan da, awan ti pastor da, ngamin awan ti mangiwanwan wenno mangsalaknib kadakwada kakabsat. Nakita ni Jesus ti dakkel a simpatya kadakwada. Saan laeng nga ti panunot ken ti kararag. Nudiket nakita na dagiti kasapulan da, nariknana dagiti kasapulan da. Physical man wenno na espirituan nga aspeto ti panagbiag tayo. Ket kastamet ti tunggal maysa kada tayo. Kas kinuna iti Mark chapter 1 verse 41 na asyan ni Jesus ket sinagid na
ti masakit ket kinunana, kayat ko umimbagkan. Ket kastamit kada tayo, kakabsat. Adu, dagiti agkasapulan, iti ministeryo tayo, kadagiti luglugar nga nangayaban kada tayo ni Apo Diyos. Inawis na tayo, tapno mangipaay, itinamnama, panakasubot, kadagiti na duma-duma, nga nagkurangan tayo, kas maysa nga namati, kakabsat. No kitain tayo, kakabsat, nagaduti dati masaksakit na kanya tayo tatta. Amuyo dito'y Pilipinas, one of the prevalent chronic diseases in the Philippines, number 1, diabetes, hypertension, heart disease, cancer, respiratory diseases, kidney diseases. Awisin na tayo met, tapno kastakit mangted, tinamnama kadagitoy nga kakabsat tayo, ngay kararagan da, naibingay ti sarita ni Apo Diyos nga mangted tinamnama, itilikudan kadagiti, kasasaad da, itinapisikalan, nga biyag, dagiti nga kakabsat tayo. Sanlaing, tatta kakabsat, ti agdama, kasasaad tayo, ti gobyerno tayo, ti inflation rate tayo, tatta kakabsat, manipod 4.1, aging ganat 7.2. Isu nga nangina, dagiti gagatangin, amin nga banag nga gagatangin kit ngimato. Kit no kitain tayo kakabsat, dakil nga epekto na kadagiti bibiyag tayo daytoy. Anya ti mabalin tayo nga aramidin akas Kristiyano. Tapno kasta ket tilikudan kadagiti nga pasamak kakabsat, makaitid tayo tinamnama. Mapatibker tayo dagiti pamatida. Ket kastoy tinakita ni Jesus kadagiti aglawlaw na. Ket kastamet ti tunggal may sa kanya tayo. Nga tilikudan, nga rumigat ti biyag, nga dakkel ti epekto na ti kabibiyag tayo, adda ti asi ti Apo. Isot kasapulan tayo, nga ibingay dayta nga asi ni Apo Diyos tapno kastakit mapatibker da kadagiti bibiyag da. Isot gapuna, kakabsat, kitain tayo, dagiti ministeryo tayo. Kas kumati Liguland ken pagsambayan. Maysa nga ministeryo ti iglesia tayo amang ipakita ti kinaasi. Saan tayo laing akit kitain agastos daytoy. When no investment, no diket maysa nga ministeryo. Isot gapuna kas kinuna ti umc.org, the ministry of Christian consists of service for the mission of God into the world. We seek to live lovingly and justly servant of Jesus Christ by healing the sick, feeding the hungry, caring for the strangers, freeing the oppressed, and being compassionate, present, and working social structures that are consistent with the gospel. Isot gapuna nga rod kakabsat, iti daytoy nga kanito. Anya nga rod ita kakabsat. Anya nga rod ti aramiden tayo. Adu pay laing ti maapit kakabsat. Tawen 2026 ngem isumet laing iti parikot, isumit laing ti awag ni Apo Diyos ti tunggal maysa kada tayo. Mangnamnama, kadagiti sumungbat, nga agbalin nga trabahador na. Saan ko nga ibaga nga agbalin kayo nga pastor when na diakonesa, ngem kas maysa nga layko, anya ti mabalin nyo, nga ipaset, tapno kasta, may saknap, iti sao ni Apo Diyos. Tapno, mangted tinamnama, kadagiti tattao, kadagiti aglawlaw kada tayo. Manmano, dagiti trabahador ni Apo Diyos. Saan tayo kumanga kitkitain, ti kasasaad, ti aglawlaw tayo. Ururayin na, ti panagbalin tayo. Nga, tilikudan, kadagiti pinagpagkurangan tayo. Ni Apo Diyos, ket awisin na tayo. Ay ayaban na tayo.
ket ururayen na ti sungbat tayo, tapno kasta, agbalin tayo nga instrumento na itilubong nga pagnanaidan tayo. Kakabsat, inawagan na ka, saan nga gaputa na pigsa ka, nudiket gaputa ay ayaten na ka. Ited na keng katipan nakabalin, akasapulam, tapno kasta, ti sao ni Apo Diyos, maiwaragawag tayo, iti amin nga lugar, iti amin nga kanito, kadagiti lugar na nangayaban ni Apo Diyos kada tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Padayawam ti Apo, babaen ti panangidatag mo ken kuana, ti kasayaatan nga apit mo. Ngaramidem iti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket aglipiasto ti arak dagiti burnay mo. Idaton tayo dagiti apagkapulo, karkariken daton na pagyaman ti altar, kastamet ti faithful stewardship pledge card nga idaton iti nakasera nga kahon ti sangwanan iti altar. Maawis tayo met nga mga ngaramat ti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, anay parang kadagiti screen tayo. To'y sagot nga yegmi, nagtaud ako kwa, mintalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin asagot mo, aywan mi hapud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Ipaaymi ti kangatuan na panagyaman, o Apo, kadigiti bendisyon nga imparukpok mo, ti tunggal maysa kada kami, na espirituan ken material man, o Apo. Ket mausar ko ma, dagitoy nga bendisyon nga impay mo kada kami, ket idaton mi nga daan panagyaman, ket mausar tapno dagiti sasaom, o Apo, ket may warnak, o Apo, kadigiti amin nga diso, o Apo, nga ministeryo ti iglesia mi. Ken kastamet kadigiti na dumaduma pa nga proyekto aramid ken ministeryo ti iglesia mi. Ket iparukpok mo tinananay nga bendisyon nga aglaplapusanan tap nagtultuloy da nga bendisyon pay kadigiti sabsabali ken ti iglesia. Dagito iti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Maawis kayo kakabsat, dagiti dati kayat na ti agyaman, dati karkararag na kinapo, maawis kayo diti sangwanan, tapno may kararagan kayo kakabsat. Oh.
kat pagdayawan mi, wagayway mo ti sa linong mi. Tainted mo, bugbog tong anak mo, amang ispal amin natatao. Iwarnak damag, damag talna, damag ni Jesus manlubot mang wayam. O nagadun dagiti kinayawan, ibasul ken dakis akadawyan. No matimbeng iti kinasantuda, adunay pagkurangandam. Iwarnak damag, damag talna, damag ni Jesus manlubot mang wayam. Isut biagyo panangirag patyo, amin a nasyon ken pagsasao. Ibagayo ken Kristo amang ispal, kadagiti kararwan apukaw. Iwarnak damag, damag talna, damag ni Jesus manubot mang waya. Kararag tayo. Bendito ken amami nga nailangitan, iti daytoy nga kanito. Agyaman kami iti awag mo. Ken ti Espiritu kas maysang makita ko mga kaligiti bibiyag mi, ti kinamanang nga asi o Apo. Tapno kasta, adupay dagiti kararwa iti may saklang mi iti iglesyam o Apo, babaen dagiti bibiyag ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Usaren na kami apada-pada o Apo, nga mangiwarnak kadagiti sasaom mo Apo. Sasao nga mangted tinamnama, pangparegta o Apo. Taplo kasta dagiti amin nga sagsagubanit, kasasaad ti biag o Apo. Amumi nga babaen ti pamati mi o Apo. Maikan na kam tinamnama o Apo. Maparegta dagiti bibiyag mi kas inayabam o Apo. Yakap mo ti kasasaad ti tunggal maysa kadagiti anak mo, kadagiti na duma-duma nga paset ti panagbiagda. Ngem dawatek ti asim o Apo. Nga ipaay mo kuma o Apo, tinananay nga panang bendisyon mo kadakwada. Nang nangruna kadagiti agkasangay, nakadanon kadagiti anibersaryo da, kastamet kadagiti bisita mi o Apo, giyamang kami. Giyamang kami kadagiti bibiyag da. Ken titunggal maysa nga nakadwami iti daytoy nga gimong mi kas Ilocano. Saan laing nga ti uneg iti sanctuarium no di ket kastamet kadagiti adda iti online live streaming. Ammom dagiti kasasaad da, ammom dagiti araraw dawat kiddaw titunggal maysa kadakwada. Ipaay mo kadi nga siayat o Apo. Sungbatam kadi kumaapo. Ket ti pagayatam ti maaramid. Ket ti likudan, kadagitoy, nga kinamanagayat mo. Isumit ti panangisublimi, ti kangatuan, nga panagserbi, babaen, ti panangidaton mi, kadagiti bibiyag mi, nga mausar, tapno kasta, agbalin kami nga instrumento, kadagiti sabsabali, o Apo. Agyaman kami, kadagiti bibiyag, ti tunggal maysa kadagiti anak mo, nga daiti saklang mo, ken kastamet, ti tunggal maysa kanyami. Gyaman kami, o Apo,
ti panagyaman da, ket ti kaadada ti unig ti iglesia mi, mangiparangarang ti kinamanagayat da, panagyaman da, ket anyaman dagiti kiddaw da, o Apo, ipaayo mo kadi, o Apo, nga si ayat ken si bubuslon, o Apo. Karkararag mi, o Apo, ni kabsat nga Kisha Seran, nga na aksidente gapu iti motor. Kastamit ni Zari, nga ti temple keeper mi, ken ti kastamit ti asawa na, nga na disgrasya mo ti motor, o Apo. Paay mo kadi, o Apo, iti panakaagas, kadagitoy nga kakabsat mi, panangited mo, iti nananay nga pigsa, kired, ken sabaten, paay mo, dagiti kasapulan da, bayat ti kaadada, kadagiti hospital, ken wenno saan, kadagiti agas, nga kasapulan da, o Apo, tapno may subli, nga nananay, dagiti pigsada. Karkararag mimet, dagiti sapsapul ti trabaho, the interview, kaslakin ni kabsat nga Rex, ken dagiti dadumapay, nga dati interview da, sapsapul ti trabaho, agsagsagana, kadagiti papeles da, nga mapanbalasiw taaw, kakabsat, kastamet, kadagiti agawid, o Apo, kadagiti na duma-duma, nga lugar mi, kadagiti pagtaingan da, si kakadi, o Apo, timang bendisyon, mga iwan kadakwada, o Apo. When Apo, amom, dagiti kiddaw da, o Apo, ket mangnamnama kami, nga inawat dan, o Apo, ket impaaymon ti sungbat, dagitoy nga araraw, ken kiddaw da, ken ka, o Apo. Bendisyon met, o Apo, iti iglesia mi, ti kagimungan mi, ken ti amin nga anak mo, nga nakipaset iti daytoy nga panagyaman ken panagdayaw mi, o Apo. Dagitoy iti dawat mi, ken kiddaw mi, babaen tagtultuloy met nga panang kiddaw mi ti pamakawam mo, kadagiti amin nga nagkurangan mi ken ka, kas pamakawam mi met, kadagiti nagkurang kada kami, ket mapakawanda kami met kuma, o Apo. Dagitoy iti dawat mi, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Idatun yu napateg nga anak yu mangiwarnak iti ebanghelyo ipaayo dagiti kukwayo tati apuso badan na kayto iwarnak damag talna damag ni Jesus mangnubot man waya. Amen. Iyama ken anakuma ken Espiritu liliwa, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti daga. Amen. Kakabsat ken Kristo, ti gimong tayo ket nalpasen. Gem ti panagserbi tayo ket agtultuloy. Ket intay panagtultuloy panagserbi ken Apo Jesus kadagiti kagimungan nga nangayaban na ti tunggal may sa kadatayo. Ti agtultuloy nga ayat na bendisyon ken kapya ken parabor na ti ipaay na itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.